Ka Meghalaya TMC kan wanlam sha phi ïa ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapoh kane ka scheme, yn pynpoi pisa 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, sha ki kynthei ha man la ki longïing kum ka lad jingkyrshan bai bnai. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Cha phi ki paidbah kwah pynche jingjia wa jia ne step ha Sahsniang, nang la miet dei phone u waheh chnong, Pnar u waheh chnong, dei bait u ei por, katkam ka permission na ka RO, long na 8 baje haduh 10 baje. Hynrei ki ko jia pynsñiawsih ya nga, wa man la poi itu wa Pnar u waheh chnong da khang pyrchah ya nga, ym hoi u pynman meeting itu wa da u mih awri awra. Da kyrpad ale u waheh chnong wa sñiawbha u chah neibhah ngam em rah paidbah. Duk nga hi u kattu katni ngut donhi ki nongbud. Hynrei wa la kattæ le mem chah ki, to ong ki le u man ja ri kanan, u man ja ki chnong. Hynrei sñiawthooh wan na itu toh klam neibynta ki khon yong chnong Sahsniang jingpor ya ki nongwan yaw ha katu ka yaw Mulong. Tæ nga kyrpad ya phi ki paidbah nongkyrshan yong nga, sñiawbha jai jai, tip ya khubor u toh chrai phi, u sñiawsih phi, tæ man kiwa jai jai, kamwa jooh lai luti, da ka luti wa sñiawkhian, luti wa sñiawrit, u lai ka jooh ka sur, da ko jai jai, ym hoi u mih iwan iwan i jing awri awra. Tæ jooh i por le nga kyrpad ya ki waheh chnong yong ka chnong Iooksi wa kani toh ka hok ka yong i, wa sñiawbha phi pdiang, ym hoi u pyrchah, ym hoi u bud i kiwi tawon, tæ u lai luti, tæ u pdiang i waroh candidate, yoh i pynsñiaw i ka sur ka yong ki, i hok yong ki, i ka nongrim yong ki, ka rukom krehkam lane ka jingthmu yong ki u krehkam chakhmat. Ya jooh i por nga kyrpad o ya kini kiwa pait ya kini video, sñiawbha phi u ym yoh lad ne, sñiawthooh sñiawsih ya mynsiem, ym yoh lad u pynsñiaw i ka sur yong nga ne, toh ka yaw kawa khatduh duh e u man chwa ka sngi thap vote. Tæ ym phær, nga kyrpad ya phi kiwa pait kini video, sñiawbha e lad ya nga, kyrshan ya nga, u kam u wa duk wa duk, khon swet khon rangli. Kamwa jooh ong man i por, phi ki nongkyrshan toh ki spah bah yong nga. Nga yoh luti o, wa jingkyrshan yong phi, ka vote ksiar yong phi u e phi ka jingkyrshan yong nga. Lyngba kani video kyrpad ya phi u sñiawbha kyrshan ya nga kani ka 27 tarik, thap ya ka muhor ksiar yong phi dur yong ka kti. Khublei chibun. Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ya ka MYE Card. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingyarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ya baroh ki samla ki bym pat don ya ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.